Усал шыҫӑпа чирлекенсене пуҫламӑш тапхӑрта тупса палӑртмалла. Ҫакна тӗпе хурсах Раҫҫей Правительстви регионсене хушма укҫа уйӑрнӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗх ҫӗршывра кӑҫалтан пуҫланнӑ. Чӑваш Ен хысни 6 миллион тенкӗ яхӑн укҫапа пуянланмалла. Нухрата тухтӑрсене хавхалантарма тӑкаклӗҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 210 пин ытла ҫын диспансеризаци тухнӑ. Тӗрӗслев тапхӑрӗнче 473 ҫыннӑн усал шыҫӑ пуррине палӑртнӑ. Пӗтӗмпе вара республикӑра 2019-мӗш ҫулта 4 пин ҫын ытларах ҫынна рак чирӗ пулнине пӗлтернӗ. Вӗсенчен ҫуррин чир пуҫламӑш тапхӑрта. Медицина страхованийӗн федераци фондӗнче кӑҫал усал шыҫӑпа кӗрешме миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Михаил Мишустин ҫак нухрата регионсене памалли пирки йышӑну кӑларнӑ. Чӑваш Ене 6 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫакӑ шӑпах усал шыҫӑпа кӗрешме кайӗ. Ҫыннӑн ҫак амак чир пулнине палӑртакан тухтӑрсем малашне преми илӗҫ. Диагностика ирттерекенсене те хавхалантарма палӑртаҫҫӗ.